Fyrsta Pætursbræv 5 gevur nakrar ómetaliga góðar meginreglur fyri eitt gott og sigrandi kristinlív. Og tað byrjar við at leggja dentin á ta kristnu leiðsluna, at teir, sum leiða millum tey kristnu, eru ikki har fyri at stýra, men fyri at røkta og fyri at vera fyrimyndir. Leiða við fyrimynd. Við øðrum orðum, teir eru ikki leiðarar, sum eru lyftir upp um øll onnur, teir eru undirgivnir. Teir eru á sama støði sum fylgi, sum teir leiða. Og síðan í vers 5, so vendir Pætur seg til tey ungu í samkomuni og sigur: "Ver hinum eldru undirgivin." Altso, tey hava longu sæð fyrimyndina í teirra leiðarum. Mangan so havi eg hoyrt bara hasa linjuna frá talarstóli: "Tit ungu, undirgivið tykkum tey eldru", og tað er rætt, men næsta regla sigur so: "Og latið tykkum øll í eyðmýkleika hvørt móti øðrum." Tað vil siga, øll skulu vera undirgivin hvørjum øðrum. Og so sigur Pætur: "Tí Gud stendur hinum stoltu ímóti, men hinum eyðmjúku gevur hann náði." Og hatta er púra eyðsæð, hvis eg ikki undirgevi meg, hvis eg eri stoltur, so standi eg Gud ímóti, og Gud stendur ímóti mær. Tað kann ikki vera meira álvarsamt. Og so í vers 6 sigur hann: "Eyðmýkið tykkum tí undir veldigu hond Guds, so hann á tíð síni kann seta tykkum høgt." Eg tykki ikki koma til tað punktið, at eg dugi at undirgeva meg Gudi, fyrr enn eg praktiskt havi lært meg at undirgeva meg øðrum menniskjum, ella at vera eyðmjúkur móti øðrum menniskjum. Tá tað sker, so kann Gud brúka meg, tað vil siga, hann er ikki longur ímóti mær, og hann setir meg høgt. Men á síni tíð, tá eg eri klárur til tað, tá hann metir meg kláran til tað. Sum førir til næsta punktið, vers 7, har hann sigur: "Og kastið alla sorg tykkara á hann, tí hann hevur umsorgan fyri tykkum." Hatta hevur týdning um mítt kristna lív, at eg ikki eri stýrdur av tí negativa, av sorg, av stúran og øðrum, men at eg dugi at hvíla í Gudi, hvør Gud er. Og tað megni eg aftur bara, tá eg eyðmýki meg undir veldigu hond Guds. Og Jesus sigur tað so øgiliga væl: "Søkið fyrst ríki Guds og hansara rættvísi, so skal alt annað verða givið tykkum umframt." Og so sigur hann víðari: "Stúrið tí ikki fyri degnum í morgin." Okay? Eg kann liva soleiðis, eg kann fara ígjøgnum lívið, sum hevur so nógvar royndir, har er so nógv myrkur og so nógvar avbjóðingar, men eg kann fara ígjøgnum tað alt hvílandi, um eg dugi at eyðmýkja meg fyri Gudi. Sum eg bara dugi, hvis eg dugi at vera eyðmjúkur móti mínum medmenniskjum, sum eg eigi at læra frá teimum, ið røkta fylgi Guds. Og í vers 8 sigur hann so: "Verið edrú og vakið." Tað merkir vitandi, at tað kunnu koma avbjóðingar, tað er felli fyri framman, og at vit eru í einum støðugum bardaga. Aftur, tað megni eg bara, um eg eri fokuseraður, og eg kann ikki fokusera, um eg eri stýrdur av ótta og iva og stúran. Tað vil siga, um eg ikki hvíli í Kristusi, er tað ómetaliga torført hjá mær at vera árvakin, sum hevur við sær, at vit eru ofta verjuleys móti teimum álopum, snikálopum, sum koma inn í okkara lív og inn í okkara samkomur, tí vit stúra og hava tað ikki gott við Gudi. Og Pætur heldur á og sigur í vers 8: "Mótstøðumaður tykkara, djevulin, gongur um sum ein leyva og leitar eftir hvørjum hann fær gloypt." Hatta er so veruleikin. Vers 9 sigur hann: "Standið honum ímóti, føst í trúnni." Og aftur, tað megni eg bara, um eg eri edrúur, eri vakin, sum eg bara megni, um eg hvíli í Gudi, sum eg bara megni, um eg eri Gudi undirgivin, sum eg bara megni, um eg eri menniskjum undirgivin, ella eri eyðmjúkur móti menniskjum, sum eg eigi at læra frá teimum, ið leiða fylgi Guds. Og í vers 10 sigur hann so: "Men Gud alrar náði, sum kallaði tykkum til ævigu dýrd sína, Kristi Jesusi, hann skal fullkoma, staðfesta, styrkja og grundfesta tykkum." Hetta her, prosessin av hesum er grundleggjandi verk Guds. Og tí skrivar Paulus í Filippibrævinum, at tað er Gud, sum arbeiðir í okkum. Tað er hann, sum virkar í okkum at vilja og at virka tað góða vilja sínum. Hví? Vers 11 sigur tað: "Tí hansara er valdið í aldur og allar ævir. Amen."